Nangipatungpal iti final conference dagiti kameng ti Pulisya Baguio Flower Festival Foundation Incorporated kenda dumapay ang masiknan para iti naanayas a panakipatungpal ti maikatalupulo a selebrasyon ti Flower Festival iti Baguio City. Detalye manipod kani Bridget Marcasi Pangusfian. In panamnama ti Police Regional Office Cordillera ti panangipaayda iti assistance para iti panagtalinaed ti linak ken kapya sakbay kabayatan ken kalpasan dagiti aktibidad iti 30th Baguio Flower Festival wenno panagbenga festival iti Baguio City. Sigun ken Procar Deputy Regional Director for Operations Police Colonel Lidon Monte, nasurok 2,200 na personnel ti Baguio City Police Office, Benguet Provincial Police Office ken Regional Mobile Force Battalion 15 ti manamnama a maideploy nga agwanawan ken agbantay taptong may panamnama ti seguridad kabayatan ti selebrasyon. Just in case na may mga adjustment tayo, kagaya nung binanggit kanina, na baka ma-adjust yung ruta ng mga float, ibig sabihin nun, magdadagdag tayo ng additional personnel. Yes, planchado na to. We hope to say, gusto natin makita yung smooth, secure, at saka masayang panagbenga 2026. Imbinglay na ang marugyan ti deployment na kadagiti kalsada a pasirrek iti syudad para iti panakaiwanawan dagiti lugan ken implementasyon ti rerouting. Kabayatan na, nangirwarmutan ti Traffic Enforcement Unit ti BCPO iti traffic advisory da iti opening ken major events ti panagbenga, particular inton February 1, 28 ken March 1, 2026. Iti advisory, maisira kadagiti motorista ti paset ti South Drive, Pakabuklan na Session Road, Magsaysay Avenue, Harrison Road, Jose Abad Santos Drive, Lake Drive, Aginga, Melvin Jones. Strictly drop and go lang po tayo. Pagkatapos din ng event, pick up and go lang po sila. Lahat ng mga POJs natin na may staging area sa CBD, magiging on express system po sila. Magkik-ordinar damot laang kadagiti dadto mga istasyon ti pulisya tapno ilawlawag da dagiti traffic schemes kadagiti babbarangay ken umili iti masakupanda. Kinunana akang runaan naliklikan dati traffic gridlock wenno tinabuntog ken saan a panaggaraw dagiti lugan. Nupay manamnama a mailukad dagiti sumagmamano pagadalan kas parking area kas iti Baguio City High School, inaklon na akaritla ta kadakwada ti kinakurang ti paradaan. Still we encourage na yung mga tourists natin, mga bisita natin, kung meron tayong parking area dun sa kung saan sila titira o kung saan sila magstay, iwan na lang po nila dun at they will avail of our public transport. Likewise, kung yung mga residents naman at locals natin na hindi naman masyadong importante yung gagawin sa CBD, kung po pwedeng iwasan na nilang pumasok, iwasan na nila para hindi rin sila makadagdag. Bridget Marcasi Pangusfian para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.